Achomsa Maruti van malkhung doi phai bicycle o thutai rwphaimani bai thwimarajak khoroksa Tiprasa, mung Monoranjan Debbarma, tongthai Poddobil bwkhasteni Paijabari o, patimung sangrong salphungo Khowai Poddobil amchaio. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, sangrong salphungo bicycle chalogwi tongmani jorao siniya nukya khungsa Maruti van malkhung thutai rwphaimani bai belai kirimasingcha khlai sago dukhu manmani khoroksa Tiprasa, mung Monoranjan Debbarma, tongthai Poddobil bwkhasteni Paijabari o. Patimung sangrong salphungo Khowai Poddobil amchaio. Aboni yagulo fire service ni adongrokno koktwma rohorkha amchaini lukurok. Aboni yagulo fire service ni adongrok phaiwi Monoranjan Debbarma no thwimarajak khe twlangwi thangkha Khowai Hangkor sakham nogo. Monoranjan Debbarma tabuk belaino sak hamya tongo hwnwi sawi khwna rwkha khoroksa fire service ni adong. Phone আইছে, এই পদ্মবিল ব্লকের সামনে নতুন রাস্তাতে একটা লোক রাস্তাতে পড়ে রয়েছে, বাড়ি গিয়ে। আমরা গিয়ে দেখলাম, রুগীটা খুবই সিরিয়াস। আমরা সঙ্গে সঙ্গে আনলাম। ওই ভদ্রলোক বাইসাইকেলে যাইতেছে, আর একটা মারুতি গাড়ি তার বাড়ি দিয়ে গেছে। ভদ্রলোকের নাম মনোরঞ্জন দেববর্মা, তার বাড়ি পদ্মবিল ব্লকের পাইসাবাড়ি নাকি? পাইসাবাড়ি। এখন কিরকম অবস্থা? অবস্থা খুবই serious. Haste obo hai khe salbrumno lahar patiwi tongmani koktwma khwnawi belaino kwmangma o kwlaijak tabuk hasteni joto lukurok. Khuwaini simi Biplobni kokthum, Chini Khorang.